Ko neke mo thilo te. Ekdom neke. Rahim ga solai muni chiplang ko neke. Ekdom la. Paisa chiplang oi ko neke. Anke ne hem chiplang o pu ko. Mo thilo te ne ta. CM EM do madan ne. Paisa chipang na pu ko. Ma kali mana ko mali. Nge ta bra ma ko. Kalang te ma ko paisa chipado oi aphansi hem chipaplang po. Lasi la kipulo tika school do nangpo lasi ekdom. Chipathek si nangpo non bihek pen ke mo thi-o te. Saguri chipalong nangpo ko. Kedang ajat ta thekpo ko, nang hem ta plangpo ko. Nang gari motor ta namlongpo ko, ajat ta namlongpo, nang hem sake. Kopisi nang pirthe ason jinai ma. Do lapo ko. An nangtum ta. Lasi lo charli nei ho. Non lo ma din kai ke lo charli le te. Kethek te nanghok ba ave ko. Oi tika, lo charli aphan bor-i nangpo. So lam lo tika un-e det sita bor-i nangpo kethekji aphan ke. Ili Karbi akhei atum ta chipaplang dunbom, chingthur dunbom nangpo. Non ke Karbi akhei atum ke paphi dun hup lo ti ho. Bang akhei atum si nangbat bomlo non, ne kethek kere punon ajat punon. Ili Karbi atum ke asap sap lang mati ko. Ke-un-e kali lang mati ko. Non son asap sap lapu. Un-un pahai pahai ke dol he.